Þá komið að nærmynd vikunar. Hún að þessu sinni af Bjarna Benediktssyni sem bráðlega sest í ráðherrastól. Sindri kynnti sig manninn. Ég held að það sem hafi heillað mig við hann, mér þótt hann auðvitað rosalega sætur. Og hérna, opaslega fyndin, hann rosalega mikill húmóristi, hann Bjarni. Og hérna, ég held að það hafi verið það kannski svona, þetta, þú veist, við fyrstu sýn, það hafi verið þetta sem heillaði. Bjarni Benediktsson alþingismaður hættur allri þáttöku í viðskiptalífinu vegna þess að innan skams verður hann orðinn ráðherra í ríkisstjórninni. Lengi hefur staðið til að frændurnir Björn Bjarnason dómsmálaráðherra og Bjarni Benediktsson hefðu stólaskipti. Það tafðist hins vegar vegna bankahrunsins. Þessi mál eru sérfræðingar sem Ísland í dag hefur leitað til sammála og að þegar Bjarni orðinn ráðherra muni staða hans sem vænlegs forystumann Sjálfstæðisflokksins styrkjast. Bjarni sjálfur hefur aldrei vilja tjá sig þessi mál en menn segja þó að þanga stefni hugur hans. Varaformannsstóll Þorgerðar hilli ekki. Ætlar hann sér síðan að verða forsætisráðherra í daginn? Já, ef hann ætlar sér það þá styði ég hann í því 100%. Það engin spurning. Ég hérna hef reynt að styði hann í því sem að hann ætlar sér að gera. Og hann á móti styði mig í öllu sem að ég ætla mér og vil gera. Bjarni fæddist í Reykjavík 27. janúar 1970. Sonur Benedikt Sveinssonar hæstaréttarlögmanns og Guðríðar Jónsdóttur húsmóður. Bjarni kvæntur Þóru Margréti Baldvinsdóttur fyrrverandi flugfreyju og eiga þau þrjú börn. Bjarni með stúdentspróf frá Menntaskólanum í Reykjavík og lögfræðipróf frá Háskóla Íslands. Bjarni starfaði sem fulltrúi hjá sýslumanninum í Keflavík 95, var lögfræðingur hjá Eimskipum 97 til 99, fyrirtæki sem fjölskyldan átti í og síðan lögmaður á Lex lögmannsstofu frá 99 til 2003 þegar hann gerðist þingmaður í Suðvesturkjördæmi fyrir Sjálfstæðisflokkinn. Fæddur með silfurskeið í munni segja margir en fjölskyldan, oft nefnd Engeyjarfjölskyldan, Kolkrabbinn, átti lengi vel tryggingafélagið Sjóvá. Það var hins vegar selt á góðæristímum fyrir milljarða króna og hlutur keyptur í Glitni. Þegar hann var hins vegar seldur var olíufélagið SO keypt og síðar breytt í N1. Bjarni settist í stjórn varð síðan stjórnarformaður þanga til í fyrra. Hann er ekki fæddur með silfurskeið í munninum, alls ekki. Hann hefur alltaf haft fyrir sínu námi og mjög duglegur maður, þannig að mér finnst það já. Að hann hefur eins vegar hérna ábyggilega haft að betra en margir aðrir sko. Já, já. Margir í hópi auðmanna eiga nú sárt að binda vegna hlutabréfakreppunar. Því hefur verið haldið fram að Bjarni Benediktsson alþingismaður og N1 komi ágætlega undan vetri, en aðrar heimildir telja það vera alrangt. Bjarni og félagar sem kendir eru við Kolkrabbann hafi keypt N1 allt of dýrt og skuldsett sig mikið. Nú sé komið að skuldadögum og sé erfitt fyrir menn að standa undir afborgunum. Sjáum til. Bjarni hefur verið gagnrýndur fyrir að vera of tengdur við viðskiptalífið og á meðan svo sé geti hann ekki sinnt ábyrgðarmiklum stöðum eins og ráðherradómi. Þess vegna hafi hann sagt af sér. Aðrir segja að vegna þess hve vel að sér hann sé í viðskiptalífinu sé skilningur hans á efnahagsmálum og því sem gera þarf meiri en annarra á þingi. Bjarni og Illugi Gunnarsson hafa unnið þétt saman síðustu árum, skrifa meðal annars greinar í blöðin það hvernig bregðast verði við kreppunni. Svona þegar ég hugsa til baka, svona hvenær ég fyrst svona hafði einhver veruleg samskipti við hann, þá var það kannski ekki beint á svona stjórnmála levelinu, en það bara háttaði þannig til að ég var vestur á Flateyri og hafði nú látið farið töðuna mér lítið vöruúrval í N1 búðinu þar og fann svo steini taka úr þegar einhver tíman var ekki einu svona hægt að kaupa kók. Og ákvað þá hringi hann að manna því ég vissi að hann var stjórnarformaður í þessu fyrirtæki og hringi hann og það ætlaði ekki verið 11 á mótni hjá mér. Þá vildi bara svo íta til að hann var út í Ameríku, þannig að ætlaði ekki verið 5 hjá honum. Og mér varst ágæð sko að þegar ég var búin að skamma fyrir lélega þjónustu hérna við flatteringana, að þá var hann síðan til að fara að ræða efnaðsmál í svona einhverju víðu samingi, þannig að 5 á mótni hjá sér og ég hugsa með að það nú eitthvað spunni í þennan gæja, því að hann til að taka svona málum. Síðan þá passaði Bjarni að kók væri alltaf til á Flateyri, sagði sig hins vegar úr stjórn og hélt áfram að ræða efnahagsmál við Illuga og því ljóst að pólitíkin varð ofan á. Segja margir að þegar og ef Bjarni verði forsætisráðherra verði Illugi settur í fjármálaráðuneytið. Hver veit, Bjarni áhuga maður all flest virðist vera, maður sem vill hafa orðið og athygli samkvæmt vinum. Hann mjög vel að sér á ótrúlega víðu sviði ef þannig maður komast. Kynni sér listir, kynni sér matagerð og víngerð og viðskipti náttúrulega mjög duglegur að fylgjast með því og pólitík, laxveðar og það var golf og það var hestamennska og hann búin að köpa sér móturhjól og hann að læra á píanó og það raun og verið alveg sama hvar dreppinu fæti, alltaf hann að leita eftir einhverju nýju og ég held að þetta sé mjög mikill kostur fyrir stjórnmálana. Mér minnist það líka saga þegar við vorum að veiða út á Þingvallavatni. Við vorum á litlum árabát og reyðum út á vatnið og ég í stafni og ég að kasta út stönginni og sé ekki alveg sko
sko, hvar ég og ég fer að toga og hreyfa stöngina og svo segir Bjarni heyrðu bíddu stoppaðu ég segi akkur að stoppa hérna við erum að veita fisk hérna og Bjarni nei bíddu svo lít ég til baka og er að hreyfa stöngina þá sé ég hérna augnabrúnina hérna og Bjarni hérna hreyfast alveg takt við hreyfingarnar á mér og þetta endaði mér ferð upp á slysavarðstofu á Selfoss og þar var öngullinn klyftur úr og þetta sem sagt örið sem að Bjarni með enn þann dag í dag og þar höfum við það Hann mjög umburðarlyndur, hann ofboðslega gott skap, hann vaknar á hverjum einasta morgni í góðu skapi og hérna, það ofsalega þægilegt fyrir mig af því að ég mjög morgunfúll, myndi ég segja, sko. Stundum getur að reynda verið þreytandi þess að hann syngur mjög mikið á morgnana, þannig að þegar maður ekki alveg í stuðinu, sko, þá getur það verið þreytandi. Hann duglegur á heimilinu? Ég veit ekki hvað ég að segja. Nei, ég fyrir miður Bjarni, ég verið að svara þessu svo það ekkit sérstaklega. Hann tekur sér samt til, sko. Hann á svona góðar, mjög góðar sirpur inn á milli. Já, margt annað skemmtilegra til dæmis píanótímarni sem Bjarni að taka og að gegna formennsku í ungmennafélagi stjörnunar í Garðabæ frá 2003 enda öflugur fótboltamaður á yngri árum. En hann var nú þarna í stjörnunni og að með minnir í unglingalandslunni í fótbolta en var það líka í handbolta. Stóð svo skaplega vel. Mjög hávæsinn, þannig að það hjálpa til. Og hefði geta orðið atvinnumaður eða hvað? Já, ég varst ekki það eins og allt sem hann tekur sig fyrir hendur. Hann sko þrýfst á því í vinahóp að segja sögur og láta hlæja sér og sínum. Hann þarf sem sagt athyglina. Já, hann er bara athyglisjúkur, ég held að vera nú bara að segjast eins og er, sko. En svona almennt að þá held ég að það sé bara kostur. En þess að hann þekki sín takmörk líka og kann að draga sér lega og svo ber undir. Húmoristi sem kann að taka gríni á sinn kostnað, hversu vandræðalegar sem sögurna kunna að vera. Já, Bjarni mjög duglegur að fara í líkasett og svo eitt skiptið þegar hann fór með Ólafi, hérna vini sínum frá Lex. Þeir voru duglegur að fara svona í hádeginu saman að æfa. Þá hérna fara þeir saman í ræktina og svo verið að sturta sig eftir það og svona og svo fara þeir inn í búningsklefana sem voru mjög margir saman komnir svona í hádeginu eins og gengur að gerist. Og Bjarni byrjar að klæða sig og tekur þarna nærbuxur sem eru bara nákvæmlega eins og hans en voru ekki hans og fer í og Óli kemur úr sturtinu og segir hvað ertu að gera drengur á hverju ertu að fara í mínar nærbuxur og mér skilst að það hefur verið mjög erfitt fyrir Bjarni að fara úr þeim og rétta Ólafi Bjarni Benediktsson ólíkt mörgum öðrum stjórnmálumönnum ekkert sérstaklega umdeildur maður, kannski óþolandi mikill akkurat gæi fyrir suma. En þó svo menn séu ósammála honum í pólitíkinni, virðast flestir á því að heiðarlegan mann sé að ræða, hugsjónamann sem viti hvert hann stefni. Konan hans veit þó alveg veikleikana. Hann oft að hugsa svo mikið að hann getur verið svolítið svona fjarrænn. Það kannski það svona eina sem að ég geti svona nýtt í hann með. Við erum búin að ræða þetta sko, hann veit af þessu en hann bara áróslega erfitt með að koma þessu út úr þessu. En það eru kannski bara eðlilegt, hann hefur mjög margt á sinni könnu og þannig að þetta er kannski, ef ég ætti að reyna að nefna eitthvað sem að mér finnst þér að gallið, það var kannski þetta helst. Bjarni virðist vera maður sem að þarf að prófa allt, næst prófar hann að verða ráðherra og ætlar hann sér síðan að verða forsætisráðherra. Ég myndi allavega að treysta honum manna best í það. Ég meða við þá stöðu sem að við erum komin í núna þetta þjóðfélag þá held ég að við þurfum akkurat manni sem Bjarni Benediktsson til að leiða okkur í gegnum það fárviðri sem að framöndan er. Pólitíkin á hug Bjarna þessar myndir og eru verkefnin stór sem framöndan eru haldi hann áfram á þessari braut og hann tilbúinn segir Þóra kona hans enda vel út hvíldur. Bjarni mjög frægur fyrir það að hafa þurft að sofa mjög mikið á unglingsárunum og ég man eftir því að það var alveg sama hvenær maður hringdi. Hann var alltaf sofandi. Þegar hann var ekki á fótboltaæfingum, þá var hann sofandi. Þannig að það eins og hann hafi einhvern veginn vita það innst inni að hann ætti eitthvað mikið verkefni fyrir höndum þegar hann yrði eldri. Hann hafi þurft að hvíla sig svolítið. Til að geta tekið stafið framtíð. Já, akkurat, nákvæmlega. Og þannig var sagan Bjarna.